Ширава ким гуца кор кори, яминям тут ман, пенгян, нощи, тетери, ноктулия, понадари. А че умога слов и нощи те керав, на сине на сила ни, окей, барете пенав, а му телефони. Лунга, падава, буд, хенле лунте пучал. Оске манда ти де я ту Аре те пинеси нешу Рингун пешто сано манга вату дар Адански мука вату Каму ке мали те рова Адва си на Венерса Ако ва нещо тази Еки муаме ти качел Дикаме нормално мислим ко студио Денио, мамите и черет и Германия. Чао, дизвър, чао, са винаги. Айде, мога ясно. Дизвър.